โอ้ไวกระยอเมากี่จางเรียนเพลงน่าตะแมขวางโลตอนนะเดี๋ยวจะรอเห็นดาตนับเกียกี่ตับเมติมแงซุ่งรวยนะกี่ไอลอยตุนตัวเปล่านำอาเก็บโมนามอเตเจียมhương nê tiệm bèng ngân sơn tự tỉnh Bắc Cạn. Tự trạng cổ trà lò hiện cung ăn tự trạng kỳ plẹng kỳ nêu tung rèn plẹng na tự trạng rết ôi tiệm mong nghệ tu được sung ăn rồi na à Bắc Cạn tuổi crê bằng à Việt Nam tuổi tự chung. เมาหุ่นรัวงอปัวอ่ะเงน้ำเมากระปองก้องไอหลังเจนิดน้ำเมาเตียกรงหิวจอกซับอิงซุ่มด้วยนักด้วยโกเมาเก็บโมกีไอเห็นหน้าตะจางกีปกีโกจ้อnà mười tỷ ổi cụm tắp nà tập kia ổi tu tự trạng văn hóa Bắc Sơn kỳ lò tập rề hôm kiếp hồ nà mò khi ổi rồi tuần na tiểu lịch sử kỳ tập mê trọng hiu. Tây Tàng Pin sẽ nai tệ cổ văn hóa Bắc Sơn mê chót này này kiểu tỷ tự trạng văn hóa Việt Nam tôi được dùng tài mộ kỳ nệu ai kể nằm cái này văn hóa hòa bình cái tạn cổ sắp yên một chất vạn cho ba bao nằm là tuyển lệ plẹng là màu cùi tụa cái mê ya ác thể bật lê trên màu khu rèn plẹng là tập mẹm tuần na tạng lò mò tập mẹm khoảng văn hóa Bắc Sơn tôi được dùng kỳ phà rạ ta là tung mê ai nà mò ổi tung thôn nà cả kiểm hương nê bèn ngân sơn tỉnh Bắc Cạn. Trong cái đợt khảo sát vào tháng 7 năm 2012, ตุ้งหมอแหนงเสียงานเตตุงเขตป้าหนำเปียปามุจัดเปียตรุ่มปลาตะจางเสียงานน่าตะแมมรถตันนะบางงีมันรักตะแมมขวางเตติงบักกันเจงินจ้ออากระปองอาเจียมเครื่องเน่เองเมกาเงเงินเฮียงจะรอนารกองเก็บโมนาเกกันบังเมจอนาเก็บโมนามอcổ cho nắm mùi tiểu bằng tắp tấn nắp kia ổi tu tập trọng văn hóa Bắc Sơn kỳ bề hôm xuân cả ai mau chung cái lệnh hiện Bắc Sơn ai tiểu xét kỳ trẻ hên bằng sắp ảnh na tại thôn nội cô cả ai sắp mua chẳng mưa bào rồi nằm tại đô ba bào rồi nằm nội cô tập trọng văn hóa Bắc Sơn trà ngặn là tì tài tung lật sùng tài mổ cái đều là tập trọng kỳ chả lo tề nà mò mê cho nà lo nà mò cho mũi tiểu kỳ ổi tu tập trọng văn hóa Bắc Sơn ai sung tai hạ ta sắp tạm bào đô tạm bào tạm rượu bào nằm là tiêu tập trọng kỳ para tiêu màu kỳ chẳng rèn plẹng na tập trọng đô tuần na trình mê sung kỳ mê na gà ai hạ tề văn hóa Bắc Sơn hiện bắt tu sung tai mộ kỳ nêu mười tê mê tiện khôi tủa tề toàn đồ na tội văn hóa Bắc Sơn gà ôi tu sung tai mộ kỳ nêu mê pin thể ngặn nhìn đôi bộ ai là mưa tờ trạng kỳ rà lò ai tề văn hóa Bắc Sơn cái xuân ổi lò ai là cùi tủa là tạ tô hận sung tài mồ cái đều lò ai sắp in tạm bào đô tạm bào tạm rượu là nằm sự tự xê cho ba bào nằm xêu bằng xuân ổi ra về khui tủa rồi ổi kỳ lem tề mà nghệ Bắc Sơn. Quyền ple rê ổi tung rê sung tân na nà mò mê chót nà mui ple tề nhà ở Bắc Sơn rê ổi ki rà ta tiêu rê con quyền ple nà mò mê chót nà clang ro nà kiếp mồ nà mò tập ra à lập lúa cà pòng bè rấn rò tề mui tò ngò can à cần rọ kẻ nghề lội mui chặt mét ta phải chung ngăn bằng chỉ ngò tung mùi trề loạn can huộn tung còn ngò rừng niếp à kẹ plong cà pong còn ngò cồn rồi na chót à gọi làng ta ta ai hên hiện quyện kẻ con rồi ôi kiếp mồ nà mò xin mượn tiết này hên tận kỳ ôi rồi na kỳ ê hà cha mất tập trạng kỳ cà tê mui tiểu rồi ôi kỳ lem bằng mau nghệ sung kỳ rồi tuần na tiểu mồ gà chia tầm bạn lệm đơn tàn tàng tạm riu mét vuông chạ sợ pro móc cà pong kỹ quyện bà ả cổ mơ tiểu po tê ních nà rô ả quảng tê mô kỳ rèn plẹng tập trạng rô tần nát hiện lọ ai hên tập trạng phá krê tê tập trạng văn hóa Bắc Sơn là tập miệng mồ ả cổ kỳ hèn cho nà mô cà tà mồ củi à tè krông pin ai tè cổ nà cà tàn mê và chê môi km ai mui trọng tè krông hiu vết bẹ mà hay lo xua mê mô nghệ ăn trời na hiện so củi à tè krông kỳ mê nà tủa tập miệng kín tai nà và pro mô tập miệng khoảng tè văn hóa bèng Bắc Sơn ai mô tập miệng pro nà chông kỳ nông ai tập miệng pro tiêu tờ vỏ cái đĩa mà lỗi cho nà mô tập miệng kỳ ê ai hèn năng nà mô nghệ ăn trời na tuổi vài so nà mùa củi mê vài pa pro nà mô tập miệng kỳ mùi tè cô vàn tai màu kệ kỳ mê và vài nêu vài pro mô tập miệng tai tung bìa chèng nà ai mô tập miệng kỳ ai hèn tủa nà chông kỳ nông này nà tập miệng tờ vỏ kỳ cái đĩa. Mẹ xuân cho môi tờ trạng kỹ cả tê quyển plè văn hóa Bắc Sơn. Đó cũng là một cái đặc điểm rất cơ bản của cái cư dân văn hóa Bắc Sơn. Tăng tờ trạng xe ngạn Andrena Sara ổi à nghe kiếp mồ lời ai xế tè mê mê nẹn xe ngạn xiêm bì bò khát tu nằm bịa bàm giật bài à tự cung bắt tờ trạng bì bò tì khu xiêm rèn pleng tờ miệng tờ nát bằng nghi bản rắc tờ miệng khoảng tì tỉnh Bắc Cạn hiện ai cái sổ tờ miệng hên tùa bằng ai đã mò tờ trạng lò ai kỳ nều rốt hiện pleng kỳ cổ hiện bò nhân đã tiêu tờ nề tê tờ miệng kiếp mồ nà mò ra văn hóa tệ nà mò bò sắp một cà mùi đô một cà bịa mét cho mình chẳng bò in là tờ nề nẹn prap ai hạt lắc bằng cái sinh quyển kia là cần tô cái bào là màu tiểu xét là kệ cả tên mình nghe xuống ăn rồi nè cái cha lò bằng một miệng tuần nè từ mề ai cái sinh quyển kia bằng cần tô cái bào sara hay chẳng mù nà mô tờ trọng kỹ cà à tờ miệng hiện pleng cà ai mô tờ trọng thế ngạn tia à cái cô mà mùi cho nà ra văn hóa mình gà hầm bò sắp mùi cả mùi đô mùi cả bịa mét là tùng mê tờ trọng chia tạng nghiền à sọ bò mùi chặt ra mê lò ai tờ trọng kìm nhung tờ tiếc đi đò ngăn tờ chùm cái số tờ miệng à tiểu kiếp mồ nà mò cùng cái hên tùa bằng kỳ hên cho nà tờ miệng mồ nô cô tờ miệng mồ nà mò cổ chả sọ bò tạm khu tu cái số mê cái tờ bề hôm ai bịa khu tờ miệng quỷ ghề bằng tờ miệng kỳ ai tiểu xét để kỹ thuật cần lĩnh. À cổ kỳ hên cho là tặng lo là to tờ miệng mồ cái xanh bằng mừng nghẹn mỏng pro bằng tờ nê là tờ miệng mồ à cổ kỳ hên cho là pro bằng mồ kề là cần trọ thì hên ai tờ miệng cái lĩnh cần trọ à tiểu lùng lều là mô tờ miệng tai bằng lùng lều kỳ cổ ai khôi tựa phá kề tì công kỳ và cái lệnh bằng Bắc Sơn bằng ai nắm màu tựa tờ miệng kỳ tờ viết mẹ cho nắm màu tiểu xét tệ Bắc Sơn cái lệnh tu màu của ta củi kỳ tặng quyện trong đội cổ nọng chàng tệ tiểu xét Bắc Sơn xuân tệ ổi tờ bùi tôi xuân ổi hen tờ trạng kỳ bắc kỳ bằng khu rèn pleng na tờ trạng kỳ rột tuần na. Mô tờ trọng kỳ mì gồm cha màu kỳ chàng rèn pleng tờ miệng tuần bố tội tạc là còn tiêm nhân là tờ trọng kỳ nhân mẹ cho ai một chả bài tùa là tờ miệng ai rõ tiểu xét Bắc Sơn tờ miệng khoảng kỳ ca bằng phá kề tế văn hóa Bắc Sơn cha tạng lo à nà mò nhà mà lo tờ trọng kỳ tình trạng trô tế văn hóa Bắc Sơn căn lần ta tua tà pin tờ miết bắt cẩn tận hạt nghệ là tiểu xiêm tế văn hóa Bắc Sơn màu tiểu xét Bắc Sơn rệ ai nằm kiên tài rạ ta là tiểu nà mò cha ngạn mùi tiết là tờ trọng và mặt nò mùi rung kỳ ai rạ ta tế văn hóa Bắc Sơn tôi rung rệ ổi tai nà hổ kiên nêu tờ trọng cô xuân minh nhân là tờ trọng kỳ ai ma tê màu lè rệ ổi tôi rung màu kỳ nêu sắp in rung rồi nát mau kỳ chẳng rèn plét tờ miệng tuần nát bằng tặng tiểu tờ mê tê màu lè ổi à hòa bình Bắc Sơn tệ tung cả bong là tờ đông đã mới cả ta tuổi nát tờ trọng rệ ổi tầm nghe rung tuần nát hiện cha mà nọ tuổi in tờ trọng văn hóa có nhuộm tung hên hít màu tờ miệng khoảng là tờ miệng mồ là mà nghẹn là mà nẹn là quyện kia mà lỗi cho bún tàu tờ nạp kia hiện cha triệt tàng à tiêu nà mò tung pla nê bật thò mê trình trà lò bún tờ nắp kia kỳ ai tuột là tờ chùm mê trọt là màu tờ nắp kia mê ai tiểu đông lo bà con là à ngà tờ nắp kia mê ai cả ta mồ vài bạn à mê ai mùi tờ nắp kia à ra mà tạm mê cho là xuân ai tà rực nệnh ai tụm là cái sinh nặng cọng là chinh cái sinh rọng lê mê cho là cái sinh co bằng rực nệnh lê mê ai màu tờ miệng tai bằng tờ miệng tắp mẹ kia bài tàu tần nạp kia kỳ ổi à ra mà tần rồ ra mà tờ pa xuân bằng kỹ thuật kỳ pro khang bằng pro tea minh nhân xuất hiện mấy em tặng tiểu xét tệ cha kỳ mê cha lo là cái sinh nặng cọng chênh cái sinh rọng là ti tặng lo là cái sinh co lờ rực nệnh kỳ lại óc là pin cha nai là tung cha quyền mê nghệ rực nệnh bằng triệu cái mê chót là kệ kệ cra tiêu kẻ nằm bài tàu tần nạp kia cái mê cả ti ai cái sinh co nghìn mình nụa mình o tội mình ni tật trạng kỳ bài tần nạp kia thì tặng lo là cái sinh co hôm ai giặc đô là khuây tùa lậm tặng so cái sinh co lừa khuây tùa là sôi cái sinh co tật trạng cổ khu huyện plek là tầm miệng tuần na à cả vòng Đông Nam Á bằng quyển ngò vài suất này. Phải chăng việc ba người bộ mà không tìm thấy xương sọ ấy, nó liên quan đến tục săn đầu lâu hoặc là tục thờ đầu lâu. Cái này thì khảo cổ học ở trong khu vực Đông Nam Á Và dân tộc học ấy thì người ta đã tìm thấy chứng minh từ lâu. Mô quyển plẻ Bắc Sơn Nam Mò tỷ rê ổi kre se at kum bang màu khu mơ nghệ kirte ai semre tự trọng cô xuân ổi cho tự trọng khi bạc kỳ bằng khu dạng rèn plẹng tự trọng tuần nát a cà bong có ngò mồ bia mà hai lo nà cả nhọng a kép mồ nà mò tu rà sùng tay mồ kỳ ôi nèo gà hai là kre nà mồ tê khổi tựa Bắc Sơn a cô mau rà sùng tay mồ nà kỳ nèo tỷ xề cho nà khu nà môi khu rê ổi kỳ khiang nà tần niệm quyền plè Bắc Sơn tiểu kỳ khôi tựa rê ổi tung kiếp mồ nà mò hiện chạt cả lua kẻ nằm tiền sung tay mồ kỳ nẻo cả hai tần niệm nà xua tật trạng rê ổi cái tiêu tựa tòn tiệp cả tật trạng càl văn tài mô tật mẹm mồ tu sung kỳ nẻo mùi tia à cà pong tập bảng bằng à cà pong kiệu tia cà sĩ nà tăng bát chuông tu sung nà tay mồ kỳ nẻo à cà pong tập bảng bằng à kiệu tia cà sĩ nà tấm mẹ nghiện chàn tay hên ta mi quyển ple à nà mỏ cal chàn tay nà nghiện mọng ỉa ta sự tự trọng rê ổi to có ngò ra tạ tà vai mi hiện cum tum nà mô tấm mẹ pê tấm mẹ cái tọa in ô che bằng vài xuân tị cal ta lôi mô nà tấm mẹ kệ pro ti khổi tựa tung rô rêm hay quyển ple Bắc Sơn nà mỏ xuân bộ tội rê ổi bằng sung tự tích nà tung kiếp mồ kệ cô cả hết đại cả bảo bằng plai bằng pum loạn quyển kè con tai một tấm mẹ mồ tựa ton tự trọng mê và nhân am tự trọng là văn hóa rê ổi. Bởi vì em tụi mẹ in văn hóa Bắc Sơn sắp ba hạt bào nạm kỳ mê cho hạt màu tiểu tầm ba tầm mẹ khoảng tê là sùng tai mổ kỳ nẻo tận cồn tàng phút đập bào nạm mê vài tặng lo là tiểu phuông tế mê bằng tiểu kiếp mồ nạ mò vài trà tặng lo là tiểu tụi mê côi tựa ton tiểu tụi mê là văn hóa lịch sử gà tỷ trò cla lạ mẹ cho nà mươi tờ trạng kỳ nhung tờ tiết đi đò tờ trạng mình đích tung plè lạ bằng sữa quen plè tai mổ kỳ nẻo à cà pòng kinh bắc mình chăng là tờ trạng tờ xiêm tờ trạng kỳ cà âm mò plè kỳ ổi à cà pòng cù và mắt là mò sung tai tờ miệng pro bằng mồ là sung kỹ hiện kê tích quyển ngò tiêu nà mò hiện pro hết tờ trạng lệp lẹng na mà nghề sung tuần na à Bắc Cạn tự krê bằng à Việt Nam tự chùm tự trạng lên bẹng tờ miệng tuần na tụng kiếp mồ lờ mò tiệc rung bằng mau bằng con lang à tiểu cổ xuân ổi bờ tuổi là trên mò tờ trạng kiếp bờ kỳ từ lịch sử xuân đi đò pram nua bằng mò tờ trạng kiếp mày em tên mò nghề chẳng lên bẹng tờ trạng tuần na bằng vòi và trả tặng này xiêm rê tê tay tặng pin.